Uci. Mano lah urang kopi, eh? Oh, mungkin lockdown, mungkin ndak. Corona ko dak pernah mangarati keadaan urang. Inyo diatur-atur urang. Inyo dak mau liak. Oi, Baratuak. Oi, yo, boy. Duduak kejap. Dek, jadi baliak. Apo ka baliak? Pitih tu bana nan dak ado. Pitih THR lun nyo dikirim-kirim dek kawan-kawan deh. Kan ado BLT dari pemerintah mah. BLT nan diubuik lai. Ah, KTP ndak lo ado. KK ndak lo ado. Pai ka kantua wali. Lah siap data apak-apak. Lah siap KTP apak-apak. Jaleh jo urang nak tadaftar. Nyo batanyo jo. Ko iyo lah paniang kini ko mah. Nak baliak ka kampuang. Ka mano pulang tu, Wak? Oleh nyo tahu leh Amsterdam. Ka Amsterdam bapulang. Jago masuak ka Balando? Ma jago dek ang. Amsterdam dah, aia mo masuak ka dalam. Sangko di Balando tu, Wak. Hah. Halo. Hah? Oh, lah dikirim. Ai, banyak lai mah. Oh, 100 juta. Sombong amat. Iyo, iyo, iyo. Ah, jadi, jadi. Apo dibuek ati tu? Kan banyak pitih tu mah. Bapo lo ka adakan ibu ati den ah. Urang ko dak niat elok ka den. Diagiah den pitih banyak-banyak. Apo dek baitu lo? Iyo, supayo den adi mati dirampok urang di jalan, mangko bagiah den pitih banyak-banyak.